Иниз атанвайбур вири лезгивилихъ рикӀ кузвайбур я. Ему достаточно любить свой народ, свою культуру, свою историю и её показывать другим. Уьлуьхъ-кьилихъ галай жи лезги халкьдин Имам халу Музамединович, Зураб Шайдаев, Сулейман Керимован паб. Гьа и жи уьлуьхъ-кьилихъ галай стхайри, уьлуьхъ-кьилихъ галай жи бизнесменри кьуьнтӀ-яган авур саягъ, гьакӀа чуьн агатай чал алакьзавай вичин дережадиз кӀвалахар вилик твахай. Амма абурун рикӀера цӀай кутун хьана кӀанзавайди, ма и лезгивилин цӀай кутун хьана кӀанзавайди. А са македонский Пётр Первый там, или там кто-то, Бисмарк, например, там Сталин, такие, абур амукьзава. Но шаирар, абур амукьзава, абур халкьдин культура я, абур халкьдин меденият. Сулейман буба чирвилер ава, са шейни кхьиз, кӀелиз чиз, халкьдин, авай халкьдиз авай четинвилерин гьамиша гъавурда ава, гьабурукай лугьузва, гьабурукай агакьарзава. Анжах и йисуз чна ам рикӀел хкиз вучиз? Вучиз лагьайтӀа гьада вичин эсерралди, гьада вичин уьмуьрдин рекьелди къалурнава гьикӀ лезги кас яшамиш хьун лазим ятӀа. Гьабурукай виридалай дамахдай садак, вини кьилин дамахрик акатзавачиз СтӀал Сулейман. Вири дуьньядиз къалурнавайди я, гьадан шаирриз, гьадан тӀвар-ван авай шаирриз къимет ганвайди я. Гьавиляй ихьтин мероприятияр сифтени-сифте чи лезги халкьдиз садвал. И сегодня со сцены тоже прозвучало: когда человек любит, знает свою историю, и это должны знать дети, он никогда не будет относиться к другому народу плохо. Он всегда будет относиться с уважением и с почтением. Ассаламу алейкум, лезги халкь! Къе чун Краснодар шегьерда ава. Чун атанва вири халкьарин дуствилин кӀвализ. Атанва чун себеб яз Сулейман бубадин, Сулейман СтӀалвидин юбилей яз, хайи югъ яз. Ва гьакӀа чаз кӀанзава къе суалар гуз инсанриз, чаз гьа Сулейман бубадин ирс, Сулейман буба рикӀел хуьни вуч гузватӀа гьар са инсандиз, гьар са лезгидиз ва чи халкьдиз. Чун исятда акатда инсанрив суалар гуда ва квез къалурда. Сагърай вири, Аллагьди хуьрай лезги халкь ва лезгийрин дуст халкьар. Так, дорогие друзья, уважаемые земляки, гости, которые приехали из Москвы, с Новороссийска, Усть-Лабинска, со Ставрополя, практически полстраны у нас сегодня здесь. Добрый вечер, дорогие уважаемые гости! Большое спасибо, что вы пришли сегодня на юбилей Краснодарской краевой общественной организации «Лезгинский культурный центр» и на вечер, посвящённый 155-летию нашего Гомера 20 века Сулеймана Стальского. Ассаламу алейкум, Васиф стха. Ва алейкум ассалам. Чна чи лезгивал хуьдай себебар авайди. Ма лезгивал хуьнин себебар чи чӀал я, чи меденият я, чи эдебият я, чи адетар я. Ахпа адалай къерини и лезгивал хуьз чаз куьмекзава абур хьанвайди, ма инсанар, чи вилик-кьилик галайбур хьанвайди гьамиша. Гьабур чна вахт-вахтунда рикӀел хкиз, чи жегьилриз, чи аялриз чир тавуртӀа, ма лезги чӀал хуьдай, лезгивал хуьдай себебар чир тавурла, лезгивал вич квадазва ма абур. ГьакӀ хьайила Сулейман бубадиз са гафни авачиз, гьабурукай вилик-кьилик галай инсанрикай сад я, кьуд-вад касдикай сад я. Сулейман буба чирвилер авай, са шейни кхьиз, кӀелиз чиз, халкьдин, авай халкьдиз авай четинвилерин гьамиша гъавурда ава, гьабурукай лугьузва, гьабурукай агакьарзава, гьабурукай чав агакьарнавай инсанрикай сад я. ГьакӀ хьайила гьахьтин лезгивал хуьз чаз куьмекзавай инсанар чна чи аялриз чирна кӀанзава, чна рикӀел хвена кӀанзава, чна ада кхьенвайбур чирна кӀанзава чаз, чазни чин тийизвайбур лезгидаз. Са гафунал, чун Сулейман бубадин къенин юкъуз чун агудни ийизва, чи культурани хуьзва. Мих яна. Са гаф авачиз хуьзвайди я Сулейман бубадин къенин юкъуз, хуьн ийизва. Ай, вун сагъ хьурай. Рази я гьар са гафунихъ галаз. Ахпа мадни са суал ава. Куьн Москвадай атанвайди я. Куьн ФЛНК-дин векилар я. Квез гьикӀ аквазва къенин чи мярекат, Краснодардин мярекат гьикӀ аквазва? Квекай хуш атанва? Квекай атанач? Вуч меслятар, вуч насигьатар гуз жеда и организациядиз, чи общественная организация Краснодарда авай? Авай гаф лугьун, Краснодар шегьерда авай лезгийрихъ галаз таниш хьайила, гьабурукай заз пара хуш атанва. Пара чӀехи потенциал авай шегьер я лезги патакай килигайтӀа, лезгивал хуьниз. Анжах са тӀимил кьван и кардихъ кутаз гъвечӀи куьлуь хьтин абур ава, четинвилер. Гьабурулай кам вегьена алатиз хьайитӀа, пара хъсан жеда, пара вилик фида. За чиз Краснодардин лезги организация виридалай вилик хьана кӀанзава, сад лагьай жергейра хьана кӀанзава, адалай кьулухъ гьадаз квез пара чӀехи себебарни ава, мумкинвилерни ава, инсанарни ава, ида кӀватӀ хьана хъсандаказ меслятни авуна кӀанзава. Сагърай, рази я. Садни са гъвечӀи суал ава. Са президент хьиз ва са ихьтин общественный деятель ама ихьтин, гьакӀ ва са стхади хьиз, са лезги стхади хьиз. Вири лезги халкьдиз са кьуд-вад гафуни вуч лугьуз жедай ма икӀа? Я лезги стхаяр, я лезги вахар, къе чи халкь гьич тахьанвач, четинвиле гьалтнава. Чи халкьдиз гьукумат авачиз 1200 йис я. 1200 йисуз чи вилик-кьилик галайбури, чи диде-бубайри чав гъана агакьарнава жи чӀал, жи адетар, жи алукьунар, жи тӀуьнар, жи дин. Чна ибур вири хвена кӀанзава. Ибур чна хуьн тавуна хьуй, чун лезгияр хьиз амукьдач. Сад лагьайди заз лугьуз кӀанзава чӀалакай. Лезги тирди къалурзавай себебрикай сад лагьайди лезги чӀал я. Гьам чна хуьн тавуна хьуй, чун лезгияр яз амукьдач. Пара вири эцигзава чаз организацияр ава, чаз вилик-кьилик галай чиновникар ава, гьабуру хвена кӀанзавайди. Абуру гвай ам жедай туш. Чиновникарни ава чаз, организациярни ава, викӀегь-викӀегь организацияр, ФЛНК-ни ава, фонд Лекини ава, Гасан Алкадарини ава, Молодёжь Южного Дагестана, вири ава, Гьажи Давуд фондни ава, вирида кӀвалахарзава. Вирида ибур инсанар ма чпин кӀвалах аваз-аваз, и кӀвалахдал машгъул. Анжах кӀвале аялдиз хьайи кӀвалах, лезги чӀалал дахлаз рахана, лезгивал чир тавуртӀа, лезги чӀал чир тавуртӀа, чагай чун хуьз жедач. ГьакӀ хьайила виридавай за тӀалабзава, вирида жуван аялрихъ галаз, инал кьулухъ къвезвай несилрихъ галаз кӀвалахна кӀанзава. Сагъ хьуй куьн вири. Сагърай, разивал гайи жи суалара жавабар гуз. Ассаламу алейкум, Гусейн стха. Куьн Москвайрай атана, куьн атурай, рагъ атурай Краснодар чилел. Заур стха, сагърай суал гана. Гьелбетда, Сулейман стха има чаз икӀа са ихьтин чи еке са лишан хьиз, има ихьтин символ хьиз. Вучиз лагьайтӀа гьам, гьада квазва гьадан крарик, гьадан къаматдик квазва са шумуд мана. Анжах са гила гьа нумраяр патал ваъ, 150 йис, гьелбетда, има вахт, има са йис вилик, са йис анихъ къагъавай туш. Анжах и йисуз чна ам рикӀел хкиз вучиз? Вучиз лагьайтӀа гьада вичин эсерралди, гьада вичин уьмуьрдин рекьелди къалурнава, гьикӀ лезги кас яшамиш хьун лазим ятӀа. Гьам анжах са ихьтин вичин гъвечӀи ихьтин цлар авай кас тушир ма. Гьам кӀелнавай кас туширтӀани, кхьичин тийизвай кас туширтӀани, гьада вичин эсерралди инсанрин рикӀер ахъайзава. Гьада сахьти къуват ава, гьадан гафариз, гьадан фикирриз сахьти къуват ава, гьада маса халкьар, маса, са еке гьукумат, а вахтунда еке совет гьукумат тир ма, гьадалай гъейри маса соцлагерда авай маса гьукуматрини виридан рикӀер ахъайзава, гьам вирида чизва. Гьадаз ана Горькийдини гьавай Гомер лагьанвай туш ма, Гомер вучиз лагьанвай? Сад лагьайди вучиз лагьайтӀа адаз кхьизвайбур чин тийиз икӀа устная традиция лугьузва. Кьвед лагьайди гьадан гафариз сахьти къуват ава. Гомеран гафариз хьиз эпичный къайдада ада и вичин бередин, вичин эпохадин, гьакӀ гьадан тарих кхьейди хьиз хьанва вичин эсерра. ГьакӀ хьайила чна исятда и мярекатар тухудайла са шумуд вилаятда тухвана чна абур. Чна гьа кар къалурзава, гьадалай гъейри чна гьа и Сулейманан эсерралди, Сулейманан ирсдалди, наследиедалди инсанар кӀватӀзава. Лезгивилихъ кӀватӀзава, са бязибур авазва лугьузвайбур, икӀ, атӀа диндиз муькуьбур атӀабур, сахьтин крарни авай туш, абур тапарар я. Ам вич диндик квай касни тир, капӀ ийизвай касни тир, анжах вич авай бере, вич авай вахт, ам совет гьукумат хьанвай вахт, къуватдиз къвезвай вахт, ам ахьтин вахт тир, адаз акуна, гьихьтин уьмуьр авайтӀа адалай вилик, гьихьтин уьмуьр гьадалай кьулухъ хьанватӀа, гьада гьа гафар, гьа вахт хкаж тавун жезвачир. ГьакӀ хьайила, чна гьа и чи мярекатар тухудайла, вири патарихъай ам къалурун лазим я. Гьелбетда, и чна макьамарни жезмай кьван ийизва, гьелбетда, ихьтин философский илимдин рекьяйни къалуриз алахъзава. Анжах сифтени-сифте садвал. Садвал кӀанзавайди халкьдин медениятдихъ ялун. Сагърай пара кьван, зун рази я гьар са гафунихъ галаз. Мубарак хьурай хайи югъ, Сулейман бубадин къе чаз сувар. Сагърай, сагърай. Аллагь рази хьурай. Аллагь валан рази хьурай. Лезги чӀал я. Лезгидиз виридалай хъсан меденият лезги меденият я. Лезгидиз виридалай хъсан эдебият лезги эдебият я. ГьакӀ хьайила жувандахъай масабур кьамир. Лезгивал хуьх. Очень рад присутствовать сегодня на нашем мероприятии, посвящённом 25-летию региональной организации Лезгинского культурного центра Краснодара, да. Конечно, огромное спасибо тем людям, которые стояли у истоков. Я знаю, некоторых их уже нет среди нас, да. Аллагь рагьметрай абуруз, пусть Он воздаст им по заслугам. И, конечно, тем, которые находятся сегодня среди нас, вот, наверное, Нажмудин стха, я знаю, здесь огромное количество тех людей, которые принимали участие в организации этой организации, собственно. Ну, во-первых, надо сказать спасибо, это без преувеличения, руководителю нашей республики, Республики Дагестан, потому что последние 3 года, в принципе, стали заново обращать внимание на наших классиков. Да, 2 года назад Фазу Алиева отмечали 90-летие, в прошлом году 100-летие Расула Гамзатова. Он тоже своего рода был общественником, потому что если человек жаловался на то, что люди плохо живут, это уже он общественник. Вот. И ходил, писал про то, что видел, и настолько хорошо, не писал, вернее, читал, говорил, пел. Вот. Настолько хорошо это делал, не имея грамотности, да, что Максим Горький его назвал Гомером 20 века, да. Вот. И он был народным поэтом Дагестана, депутатом и так далее, так далее. Много всяких регалий. Ну, а сейчас праздник должен быть. Равиль стха, салам алейкум. Алейкум салам. Салам алейкум, вири лезги халкьдиз чи. Сулейман СтӀал Сулейман буба им чи лезги халкьдин ва яни вири Дагъустандин еке шаир я. ЛагьайтӀа жез хьи, даже мировой масштабдин. Вучиз лагьайтӀа гьадан шиирар, гьадан произведения его чтят во всём мире. Гьавиляй ихьтин мероприятияр сифтени-сифте чи лезги халкьдиз садвал ва яни амай халкьарини садвал чна чи лезги халкьдал, одним са гафуналди сплочение лезгинского народа и наших братских народов. Сагърай пара кьван, зун рази я гьар са гафунихъ галаз. От Российского конгресса народов Кавказа благодарственное письмо председателю Лезгинского культурного центра Муртузову Нажмудину Велединовичу. Благодарность нашей сестре Дильмире Ашурбековой. Мифтихану Руслану. Он же является членом Совета КОНОМК. Ну, это мотор, мотор нашего благотворительного фонда и всего лезгинского общественного движения. С удовольствием вручаю. Салам алейкум, играми лезги халкь, стхаяр, вахар. Наш даргинский брат, наверное, меня поймёт. Прежде всего, хотел бы обратиться к лезгинам, которые, это нивелируется на все народы, конечно, но я сам выходец из лезгин, хотел бы прежде всего к лезгинам с этой фразой, с этой просьбой обратиться. Лезги халкь. Чун халкь хьиз амукьзава сагъ, жи чӀал амукьзавайди лазим. Гьина хьайитӀани, за икӀ фикир гузва, ацукьна месела са хизанар, ватан гьинайни кваз урус чӀалал рахаз жуван хизан хьтин. ЧӀал амай кьадар чун са халкь хьиз амукьзава. Чна жи гъиле авай чӀал, жи гъиле авай тӀвар квадар авуртӀа, чун есирдал къвезва. СтӀалрин са хъсан са гаф лагьазва, низ ван атанатӀа. СтӀалрин еке реформатор тир. ЧӀал квадар авур халкь элкъвезва витериз. Витерай акъудзава маса халкьар. Чна жи насигьат, жи бубайри тунвай чаз ердер, жи чӀал, жи адет, жи къайда, чна тун чун масабуруз элкъвезва, стхаяр. Эгер чӀал квадар авуртӀа, хуьх, ам аманат я чаз бубайри тунвай. Сагърай. ИкӀ лугьун ман за квез. Дуьньяда пачагьарни авайди, падишагьарни авайди, султанарни авайди, ханарни авайди. Абур сад-кьвед амукьзава, ну, историяда, тарихда ма. Амайбур амукьзавач, тӀварни амукьзавач. А са Македонский Пётр Первый там, или там кто-то, Бисмарк, например, там Сталин, такие гьабур амукьзава. Но шаирар, манидарар, ну, лезги вичин чӀалан устадар, абур амукьзава, абур халкьдин культура я, абур халкьдин меденият я. Гьабур себеб хьана чазни, чнани яргъара авай инсанризни чи аялриз чӀал чирзава. Ам жи еке культура я. Адалай гъейри, адаз кьилел алай касди ахьтин савкьват, ахьтин ам гана талант. Ма инсанди вуна, ам ваз Сулейман бубади лагьайла, ма Сулейман бубадиз са кӀелни кхьин чин тийизвай инсанди 1000 цӀар лезгидал лугьузвай. Им идаз кьилелай ганвай, амма ма ахьтин инсанар тӀимил ава. 1000 йисара мад мумкин я сад-кьве инсан хьун. Гьавиляй ам чи еке девлет я, лезги халкьдин чӀалан девлет я. Чна Сулейман бубадал дамахна кӀанзава ма, лап тӀарамдикай. Лап тӀарамдикай. Дамахна кӀанзава, ам жиди я, ам килиг гьикьван, ам ятӀа, чи еке са, еке Россия еке гьукумат я ма, федеральный на, гьа, гьукуматдин уровньдал мероприятияр тухуз са и чан сагърай, федеральный лезгинский автономия, чан чӀехибур, абуру вири регионра къвез тухузва, адалай гъейри, адалай гьукумат вичин кьилел алай, са жи Дагъустандин руководительди ва прямо федеральный кьилел алай гьа программа ахъайнава. Вири шегьерра жедай кьван, вири чкайра тухун патал. Са гафунал, квез лугьуз кӀанзава, хизан хуьзвайди буба я, а халкь хуьзвайди шаир я. И Сулейман буба чи халкьдин бубайрикай сад я лугьуз кӀанзава квез. Сулейман буба жи халкьдин чӀал хвена, хуьзвайбурукай сад я. Ам чи, адаз просто так гьакӀа народный поэт Дагестана, первый народный поэт Дагестана. Ам гьакӀ жезвай туш, адаз ам масани къачуз жезвай туш. Сагърай. Сагърай, Нажмудин стха, рази я. Гила квез кьвед лагьай суал ихьтинди ава: куьн председатель я и лезги организациядин Краснодар шегьерда авай. Квез гьи затӀда чна тухузвай и мярекатар, и къендай кьулухъ тухузвай мярекатар, квез и тухванвайбурукай, и тухузвайбурукай вуч лугьуз жеда? Квез мадни вуч планар ава гележегда, квез вуч ийиз кӀанзава, ихьтин са четин туштӀа са кьве и суалдиз, кьве суалдиз са суал кьине. Четин туш, чан сагърай, стха. 25 йиса чна тухузвай ма, чаз чпин культура авайди ма, чна сифтени-сифте башламишнавай тир Яран суварилай. Ну, лезги Яран лугьузва ма, чна маса гаф лугьуз, Яран сувар. Ахпа Шарвили. Ну, спортивный абур ваз чида, спорт чаз виридаз кӀанзавайди, гьардаз са жуьре аватӀа, ну, кӀватӀ жезва, спортивный мероприятиярни чухузва. Аллагьди чан сагърай, сифтени-сифте яз куь молодёжный, куь жегьилри создаватьнавайди лезги диктант чна одним из первых ина тухванвайди, пара зурба мероприятие хьанвай. Гьам мадни чӀал хуьн, культура хуьн патал, халкь хуьн патал. Ма чак, чуз масадакай чара жезвач. Ну, чна жувандини хуьзва, жуван чӀал, халкьдиз чна жуван культурадиз гьуьрмет авурла, масадин халкьарни чна гьуьрметзава, чазни абуру гьуьрметзава. Гьавиляй чна жи Аллагьдин куьмекдалди планарни гьикӀ, ну, жегьилар ава чи вилик къвезвай. Жедалди чна жи культура, чӀал хуьдай гьам гьерекатар авуна кӀанда. Ина гена чавай тарс кьуна, куьне, например, ви, чи хтулди Сабинади тарсар гузвай ана, станицада, ма, аялриз чувай, шегьердиз къвезва, чавай хотя гьам организовать ийиз кӀанда, хотя и шегьерда къенени, хотя бы са жуьре чӀал ина ханвай балайриз. Гьамни пара еке кӀвалах я. Гьам виридалай исятда аквазва, заз аквазвайвал, гьам виридалай важиблу кӀвалах я. Сагърай, Нажмудин стха, и маса суал ава гъвечӀи. Куьне, квез гьи затӀда куь вилик вири лезгияр Краснодарда ава, Краснодарский крайда ава, вири кӀватӀ хьана микрофон гайитӀа, вуч лугьуз кӀандай чаз абуруз виридаз? Лезгияр, сад хьухь, рикӀер сад хьухь, лезгияр, лезгияр, я чан лезгияр, чун кӀвачел хьурай. Лезгияр, сад хьухь, рикӀер сад хьухь, сада сад маса гумир, лезгивал ам зурбавал я, ам хъсанвал я, чи диде-бубайри, чи чӀехи бубайри, Гьажи Давуда, вири чи кьилел хьанвай инсанри чалай чӀехи, еке кӀвалахар авун, абур вирида халкь садиз акатнавай тир. Чаз четин, чун кьве патаз пай хьанвай халкь я, чун рикӀер сад хьана кӀанда, чна лезгивал хвена кӀанда виридалай вилик. Сагърай. Сагърай, Нажмудин стха, ваз мубарак хьурай къенин 25 йисан юбилей организациядин лезгийрин Краснодар шегьерда авай. Сад лагьайди. Кьвед лагьайдини ваз за сагърай лугьуз кӀанзава, чи суалриз жаваб гуз гьазурвал гайи. Разивал гайи, разивал. Давай, сагърай. Сагърай квезни. Заур стха, куьн жегьилар. Ва чизва ман, куь поколение, са жегьилар атанвай, вун иниз хтанвай 10 лагьай йисуз, зун са атанвай вири 14 йис я ман. Гьа атай йикъалай вун и лезги чи мероприятийра санал-амнал жуваз жедай куьмекни вири патарихъай ийизва. Аллагьди хуьрай, кӀвачел хьурай, муькуь гадайрини галаз чи. Къе агакьнавач абур мез чи Максим стха, гъвечӀи стха. Аллагьди куьмекдалди чаз аквада. Футбольный турнирарни, гьабурни организовать. Вучиз лагьайтӀа гележег, зун са тӀимил яшар хьанва, гележег куь гъиле авайди. Ахпа куьне авур кӀвалах гьадалайни къвезвай поколение, гьабур хъувуна кӀанда. Это ам история, ма, чан сагърай, стха. Сагърай, Нурмудин стха. Сагърай, стха, кӀвачел хьурай. Тоже спортивное направление благотворительного фонда «Леки». Максим Стахимов. Эрик здесь, Эрик. Максим ещё не приехал, по-моему. Эрик, младший, выходи. Балакшиев Заур Рафидинович. Да, неожиданно, но приятно. Ассаламу алейкум, лезги халкь. Заз анжах кьве гаф лугьуз кӀанзава квез. Халкьдиз, халкьдин культурадиз майилвалзавай кас вичин хизандиз гьуьрметзавай кас я. Хизандин къене гьуьрмет аватӀа, хизан кӀевин жеда, къуншийрин гьуьрметда хуьруьнни. Жи лезги халкь гьамни са хуьр я чи чилин винелай, мици халкьарин арада авай. Ша чун къе кӀеви жен, сад-садаз гьуьрметин, гьикьван чун кӀеви хьайитӀа, гьакьван чаз къене чи кӀвале галай халкьари, миллетри чаз гьуьрмет ийида. Чун чаз мегьрибан жеда, чун чаз варлу жеда, сагъ жеда. Вири сагърай, саламат хьурай. Анжах аял вахтунда хьайи къалар лезгидал рахун тавуртӀа, аялдихъ галаз чӀехи хьайила, адаз са манани авай туш. Куьн сагърай, чанар сагърай, куьн сагърай, мубаракрай, сагърай. Сагърай, Расул стха. Я ещё вам, ну, Валейкум салам, Заур стха. Вири агьалийриз, виридаз салам алейкум. Ахпа заз лугьуз кӀанзава, Сулейман ба авайвал лагьайтӀа, бажарагъ авай лап чӀехи инсан я. Чпиз женнет кьисмет хьуй, амай дуьньядиз фенва. Ахпа сифтени-сифте кьвед лагьай заз лугьуз кӀанзава, гьада гъанвай жи халкь патал насигьат, гъанвай ирс чна вири жи жегьилри парани-пара исятда, чӀехибурулай эгечӀна, жегьилрилай эгечӀна, гьам ирс яз хьана кӀанзава, гьам хуьн. Гьам бубайрилай атанва, гьам жи буба тирдай, гьам аманат я, гьам аманат хьтин чна хвена кӀанзава. Гьам хуьн, гьам жи виридан буржи я, гьич шакни авач гьа ихтилатдиз. Ахпа гьам патал авайвал лагьайтӀа, жегьилриз сифтени-сифте диде-бубади кӀвале гьа гьадакай ихтилатар авун кӀанзава, гьадан уьмуьрдин четинвилерикай ихтилатарна кӀанзава. Исятда гекъиг авуртӀа, виридалай регьят уьмуьр я. Исятда авай девир. ГьакӀ хьайила исятда авай регьят девир, гьа гьахьтин чешнеяр гъиз, гьа инсандиз атанвай азабвилер, четинвилер, гьа гьахьтин четинвилер авайтӀани, а инсандин агалкьунар авай шиират патал, жи халкьдин тарихдикай, жи халкьдин четинвилерикай чаг агакьарзава. Садазни сир туш, тарих авачир халкьдиз гележегвал авач. Адалай гъейрини тар, дувулар авачир тарциз гележегвал авач. ГьакӀ хьайила гьа гьинани чна жезмай кьадар жи аялрив гьам агакьарна кӀанзава гьадан ирс, жи Сулейман бубадин. Гьа тар хьиз дувулар хьтин яргъи авун, чӀехи авун, гьам геждалди акъвазун патал гьа тар, жи жегьиларни гьа гьакӀ акъвазарна кӀанда чна гьа ирс агакьарна Сулейман бубадин, стха. Аллагь рази хьурай, пара кьван, пара кьван дуьз гафар я, зун рази я. Сагърай, сагърай. Мадни са суал ава, къе чун акъвазнавайди вири халкьарин, вири миллетрин кӀвал я, дуствилин кӀвал я, Краснодар шегьерда яшамиш жезвай. Гила зунни вун кьведни ина уьмуьр тухузвай стхаяр я. Вот. Къе Сулейман я себеб яз кӀватӀ хьанва вири лезгияр. Пака са маса мярекат себеб яз жеда. Ваз вуч меслягьат гуз кӀанда и чи инава и лезги культурный центрдиз, лезги общинадиз инава, Краснодарда ава. Гьихьтин насигьатар гуз жеда вавай? Вилик тамаз вуч ваз дегишариз кӀандай? Стха, авайвал лагьайтӀа, ина еке лап бажарагъ авай ва герек кӀвалах сифтени-сифте жи халкь, жи жегьилар, аялар, гьабур агуд авун патал лезги чӀалан тарсарихъ галаз алакъа авай мярекатар пара хьана кӀанзава. ЧӀалахъ галаз. Вучиз лагьайтӀа, чӀал сир туш, квахьзава, гьайиф хьи. Чаз гьикьван дакӀан хьайитӀани кӀвалах, чӀал квахьзава. Гьадан пад къурахъ чна кьун патал, жезмай кьадар чӀалахъ галаз авай мярекатар артухарна кӀанзава. Эгер гьа кӀвалахдиз фикир гуз хьайитӀа, заз чӀехи кьадар сагърай лугьуз кӀанзава, гьа патани лишанар ава чаз хъсан. Чпи Краснодар туштӀани, Нововеличковка лугьузвай патав гвай са хуьре чи Максим стха, мадам чаз вирида чизвай стха я, гьада парани-пара гьадан къуватар кардик кутуна, гьанал лезги чӀал чирзавай классра чӀалар чирзавай аялар са пара авачтӀани, 15 аял кьван ана авазва. Вот гьахьтин затӀариз фикир гзаф гана кӀанзава. Гьахьтин затӀариз фикир гзаф гайитӀа, гьа кар еке бегьерар чна пака юкъуз акваз чаз гьа бегьерар. Сагърай, Руслан стха, пара кьван сагърай, чи суалриз жаваб гуниз разивал гайи. Сагърай, стха, сагърай. Амма куь фикирдиз мадни са ихтилат за хъийизва, мад Сулейман бубадин югъ яз къе килигзавай жи стхайриз, вахариз чир хьун патал. Заз арабирер ванар къвезва ман, исятда тӀимил жезва ахьтин ванар, анжах къвезва арабирер ахьтин ванар, месела, садвал авач халкьдин кьилай, икӀ туш, акӀ туш. Месела, чизвачиртӀа са кьадар халкьариз, са кьадар жи халкьдиз, Сулейман бубадин музей кӀанай са, белки, 5-10 йис кьулухъ, зи рикӀел аламач, гьикьван йисар алатнаватӀа, гьам кӀандалай кьулухъ зур йисни хьанач, зур йисни хьанач. Уьлуьхъ-кьилихъ галай жи лезги халкьдин Имам халу Музамединович, Зураб Шайдаев, Петербургда авай бизнесмен жи стха, Сулейман Керимован паб, Фируза Керимова, ахпа Разим Абасов, Монолит Холдинг, ахпа мадни, зи белки фикирдай акъатна мадни вужар авайтӀа, эхир гьибуру вирида гъил-гъиле гана, варцарни алатнач. Гьа музей аразал къугъвана, гьадан раритетный улакьни адан аразал къугъвана, адаз раритетный улакь пишкешнавай тир Максим Горькийди вичин, ну, съезддин патахъ. Гьам вири аразал къугъвана, гьам лагьай чӀал я, садвал авазва, анжах чуьне ахвар авай инсанар фикир це маса жуьре ихьтин кьисайриз. ГьакӀ хьайила, гьакӀ сивигзи лагълагъ ийизвайдалди, гьар сада жувал алакьзавай са регьимлу кӀвалах ийиз, гьа жи уьлуьхъ-кьилихъ галай стхайри, уьлуьхъ-кьилихъ галай жи бизнесменри кьуьнтӀ гана авур сая, гьакӀ чуьн агатай чвал алакьзавай вичин дережадиз кӀвалахар вилик твахай я. Гьам я жи садвал. Хъсанвилиз фикир це. Сулейман бубадин музей къенин къалзин зурба музей ава, вири аялар галаз хтайла ватандал са шурвани шерни яз кӀвале ацукьмир, вачай Сулейман бубадин музейдиз, гьана гьадан ирс ава, гьада гьикӀ уьмуьр тухузвайтӀа, гьадакай тӀвар галай ктабар ава, затӀ ава. Вачай музейдиз Сулейман бубадин. Сагърай, стха. Машаллагь. Чна чи патара сагърай лугьузва. Машаллагь, Руслан стха. Лугьуда Эдгар Рамазанова. Гьава кхьенва вичи Эдгар Рамазанова, гафарни Абдулкъадир Сайдумова. Сулейман я лезги шаир, виридалай чӀехиди. Азим халу, салам алейкум. Чи халкьдиз, лезги халкьдиз дамахардай кӀвалахар пара авайди я. Ну, гьабурукай виридалай дамахдай садак вини кьилин дамахрикай кас лугьуз чи СтӀал Сулейман. СтӀал Сулеймана вичин несилдиз, вичин халкьдиз еке кӀвалахар тунвайди я. Чи аялар инал кӀватӀун патахъай икӀ я ман, чаз гьабурун, чи аялриз чи тарих чир тахьана хьайитӀа, чи аялриз амай кӀвалахарни чир жедач. ГьакӀ хьайила СтӀал Сулейманал дамахзавайди, СтӀал Сулейман чи лезги халкьдин дамах тирди виридаз чир хьана кӀанда, чи аялризни чна чир тавуртӀа, масад атана гьам чирдач. ГьакӀ хьайила и кӀватӀ хьунар, и чна ийизвай кӀвалахар вири себеб я аялриз чи история чир хьун патахъай. Сагърай, зун рази я гьар са гафунихъ галаз, цӀар чӀугвазва. Мад мубарак хьурай хайи югъ чи Сулейман бубадин. Сагърай чи Эдгар муаллим. Азизов Ислам Магомедович, мы приветствуем. Салам алейкум. Я от всей души рад сегодня присутствовать здесь. Всем гостям огромное баркалла, что приехали на такое замечательное мероприятие. Всех от всей души поздравляю с юбилейной датой великого нашего земляка Сулеймана Стальского. Во-вторых, я хочу тебя поздравить с юбилейной датой вашей организации. Ты как-то скрыл его. Я думал, только юбилей Сулеймана Стальского будет. Оказывается, ещё и ваш юбилей. Короче, ты нарвался на подарок. Я без подарка. Я не знал, что у тебя юбилей. Я думал, он старше, оказывается, всего 25. Так что я от всей души вас всех поздравляю с этим прекрасным праздником. Всем желаю здоровья, благополучия, мира, семейного благополучия. И мне очень отрадно, что здесь очень много молодых ребят и девчат сидят. Поздравляю. Спасибо. Уважаемый Иса, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Заур. Мы сегодня собрались здесь, в Доме национальных культур, в Доме дружбы, с целью отметить юбилей Сулеймана Стальского, нашего поэта. И я хотел бы задать вам вопрос. Вы непосредственно занимаетесь вот дружбой народов. Вы много чего слышали, разных слов, представитель культуры. Ну, мне вот интересно услышать ваш ответ. Вопрос, значит, следующий. Что даёт нам вообще, в принципе, сохранение памяти, а вот о поэтах, о писателях? И что даёт это вообще народу? Как народу, вот память о поэте, что может дать народу? Очень хороший вопрос. Спасибо за вопрос. На самом деле даёт очень многое. Один из великих людей, сейчас я не вспомню, кто это, он сказал: «Человек без истории — это человек без будущего». Поэтому сегодня век компьютерных технологий, интернета и всего этого, когда молодёжь черпает только оттуда всю информацию, проведение вот таких мероприятий, рассказ о этих людях, которые оставили огромный след после себя. Даже вот сегодня мы празднуем 155-летие Сулеймана Стальского. Это человек, который не умел читать, писать, но мы до сих пор о нём помним. А помним почему? Потому что он оставил своим талантом, который ему одарил Всевышний, такой след яркий. И своим примером он показал, что не обязательно человеку знать грамоту или ещё что-то. Ему достаточно любить свой народ, свою культуру, свою историю и её показывать другим. И сегодня со сцены тоже прозвучало: когда человек любит, знает свою историю, и это должны знать дети, он никогда не будет относиться к другому народу плохо. Он всегда будет относиться с уважением и с почтением. И чтобы это было через такие мероприятия, мы должны детям это всё объяснять, показывать, рассказывать, чтобы дети это впитывали. И если мы добьёмся этого, значит, у нас есть будущее, и у нашего народа тоже и процветание. Спасибо большое за ваш такой ёмкий и очень так, со смыслом глубоким ответ. Уже дружит с нами председатель молодёжной ассоциации Кубани Наталья Андреевна Назаренко. Поприветствуем! Дорогие уважаемые гости, дорогие уважаемые дагестанцы, лезгины, те, кто ещё присутствует, кроме лезгин, обязательно здесь. Вы знаете, центру нашему уже более 32 года. 32. С ума сойти, будет скоро 33. И столько мероприятий прошло. И Мирзабала, который был нашим другом, первый председатель Лезгин, это был настоящий друг каждому. Вы знаете, когда живёшь в одной семье, ты, конечно, знаешь, у кого какой характер. У тебя такой, у меня такой. А у него был потрясающе дружелюбный характер. И так вы продолжаете. Просто молодцы. Наш Дом дружбы очень ценит тех, кто поддерживает, как сказал Иса, вот эту глубокую традицию и культуру своего народа. Потому что, зная, уважая свою культуру, вы не можете плохо или как-то негативно относиться к другой культуре, к другим народам. Я просто уверена, что и вы именно такие. Можете себе представить. Ребята всех национальностей изучают культуру, традицию, историю, географию народов. Клуб «Что, где, когда». Приглашаем каждое воскресенье в 17 часов. Приходите, ребята, не пожалеете. Спасибо большое. Садикь халу, салам алейкум. Садикь халу, заз чизва, вун патриот я, ви халкьдик рикӀ кузвайди я, на гзаф кӀвалахар авунва. Вот, халкьдиз чи каналдиз килигзавайбуруз. ГьикӀ хъсанзавайди я, халу. Сагърай вунни. Сагърай. Сагърай лезгияр. Сагърай лезгияр ва лезгийрин дуст халкьар. Ва алейкум салам. Заур стха, ви чан сагърай заз, зун акуна гаф ганва заз, микрофон ганва зав. Заз лугьуз кӀанзава хьи, къенин юкъуз сад лагьайди, и Краснодардин чилел алай чи лезгийриз къенин суварар мубаракрай. Ихьтин залар гьамиша икьван, икьван кьвед авай залар кӀватӀрай чи халкьди ина. Гила иниз атанвайбур вири лезгивилихъ рикӀ кузвайбур я. Ибур чукӀурна кӀанзавайди, амма амайбурун рикӀерани цӀай кутун хъувуна кӀанзавайди, ма и лезгивилин цӀай кутун хъувуна кӀанзавайди. А СтӀал Сулеймана вучиз чна къейд авуна кӀанзава лагьайтӀа, сад лагьайди, има жи тарих я, им жи эдебият я. Адаз чна къимет гун тавурла садани гудай туш. Вири дуьньяди и инсандиз къимет ганва. Максим Горький хьтин чӀехи инсанди адаз Гомер 20 лагьай асирдин лагьанва. А чна къимет гун тавурла чи халкьдин къимет вуж жеда кӀанда. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайдини, чи аялриз акуна кӀанда хьи, чна чи кьегьалриз, чи агалкьунар авай инсанриз къимет гузвай чӀал чна къалурна кӀанзава чи. Сагърай пара кьван, Аллагь рази хьурай, зун рази я гьар са гафунал, Садикь халу. И чун гила Краснодарда уьмуьр тухузвай стхаяр я. Вун мугьман я, вун Дагъустанда уьмуьр тухузва. Ваз вуч насигьат гуз кӀандай и чи къенин и мярекат организация авунвай, общественная организациядиз Краснодар лезгийрин инал. Ваз аквазвайвал, вуч цвекай ваз хуш атана, цвекай ваз хуш атана, и жуван паталай са насигьат, са меслят вуч ийидай хьи вуна, и инавай лезгийриз, и лезгийривай менфят къачуз жедайвал мадни пара и организациядикай. Хъсан суал я. Сад лагьайди, заз лугьуз кӀандай хьи, и ихьтин мярекатар кьилиз акъуддамаз, гьазурвал аквадамаз, жезмаз кьван гзаф инсанар агудна кӀанзава. И сифтедилай гьазурвал акуна кӀанзава, жегьилар, аялар агудна кӀанзава и кӀвалахдихъ. Ахпа кьвед лагьайдини, и аялри чпи манияр лугьудайвал, чпи шиирар лугьудайвал, чпи иштиракна кӀанзава и кӀвалахра. Аялри чпиз акурай къенегъ, и урусар лагьайвал, на своей шкуре должны они испытать это всё. ГьакӀ хьайила абур иштирак тавуртӀа, абур атана, ну, я мана Нажмудин халу райхазван лагьана, са ни ятӀани манияр лугьузва, ни ятӀани кьуьлерзава, атана килигна хъфида. Къведай сефер абуруз гьич маракьни жедач адаз, ма ихьтин кӀвалахариз. ГьакӀ хьайила абур чпи иштиракатиз хъсан жеда и кӀвалахда. Сагърай пара кьван, мадни рази я, мадни сагърай, разивал гайида, чи суалриз жавабар гуз, мадни мубарак хьурай Сулейман бубадин хайи югъ. Сагърай, Аллагь хьурай. Максим стха, ассаламу алейкум. Къе чун вири кӀватӀ хьанва ина, Краснодар жемят, мугьманарни ава, Москвайрай, яргъа шегьеррай атанва. Ихьтин мярекатар авуни чи халкьдиз, чи аялриз гьада вуч гузва? Ну, важибвал гзаф авайди я, стха. Гьелбетда, ихьтин мярекатри сифтени-сифте агудзава чи халкь. Сулейман СтӀалви чи шаир я, халкьдин шаир я. За чиз гьам шаиррикай, ну, за чиз виридалай еке ихьтин вклад гъанвайди ма чи лезги халкьди, чи лезги халкьдикай вири дуьньядиз къалурнавайди я, гьадан шаирриз, гьадан творчестводиз, гьадан кӀвалахдизни вири ихьтин тӀвар-ван авай шаирри къимет ганвайди я. ГьакӀ хьайила ихьтин шаирри, гьа, ихьтин шаирриз, ихьтин шаирри тӀвар ганвай ихьтин мярекатри, абуру сифтени-сифте чи тарихдикайни чи чирвал къачуз куьмек гузвайди я, анжах чи чӀални хуьз куьмек гузвайди ма. ГьакӀ хьайила гьакӀ я. Мадни са суал ава, Максим стха. Чи Краснодар шегьерда авай ихьтин культурный центрди ихьтин мярекатар тухузва. Гила къенин мярекатдиз фикир гайила, ваз вуч, цвекай ваз хуш къвезва, цвекай ваз хуш къвезвач. Вуч дегишардай вуна, вуч меслятар, вуч насигьатар гудай вуна чи Краснодарда авай общинадиз? Ну, сад лагьайди, гила чаз, дуьз лагьайтӀа, са куьлуь ихьтин пауза хьана чи Краснодарда авай общинадиз, гьакӀ хьайила и мярекатар гьикьван гзаф хьайитӀа, гьакьван хъсан я. Къенин мярекатдиз лагьайтӀа, ну, вири хъсанзавай заз чиз. Анжах са тӀимил, ну, инсан тӀимил ава, аялар тӀимил ава аквазва заз. ГьакӀ хьайила заз чиз кӀанзавайди масштабар я. Амай кӀвалахар яваш-яваш жедайди ма гьам гила, гьикӀ лугьудайди, работа над ошибками, гьам югъ-йикъандивай авун кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила и мярекатни куьтягь хьайила заз чиз, и мярекат кьиле тухванвай стхайри, гьабуруз чиз гьа кӀвалахар ийида, бес тахьай кӀвалахар, шейэр гьабуруз чиз къведай мярекатриз агуд хъийида, артух шейэр хкудда, гьакӀ хьайила жедайди ма. Ну, сифтени-сифте сагърай лугьуз кӀанзава и кӀвалах гъиле кьун, кьиле тухунвай инсанризни, сагърай гьабуруз. Сагърай, пара кьван рази я гьар са гунугъ галаз. Мадни мубарак хьурай ваз, хайи югъ, Сулейман бубади. Сагърай. Добрый день.